dumun dumogi di Kelis niki mawali kenak malih jebos niki nggih. Kagentosin olih niki pekak titiang mangkin pekak Balangan sareng Odah. Oh, terus Kak, galah katur. Om Swastiastu. Raja Pala mituturin ya Nggih, né mangkin mawali minakadi dané Raja Pala. Gumanti pacang mapitutur mara tekéning pianak daniné. Kadulurin ya mana sedih. Sakémaon dina kalaning dané I Raja Pala mapitutur mara tekéning pianak daniné kadulurin raris antuk manah daniné sané sedih kingking pisan. Ngatoning pianak Napi malih dina kalaning ngantenang raris minakadi pianak daniné punika. Katinggalan antuk biang. Sayan-sayan sedih minakadi dané Raja Pala. Dina kalaning ngantenang pianak daniné kantun alit. Sampun raris né mangkin katinggal antuk biang daniné. Katinggal umur kalih. Kadi rasa nyag ri sajeroning tangkah daniné I Raja Pala mapikayun, duaning kantun maumur alit né mangkin pianak daniné sampun katinggal olih ibun daniné gumanti kurenan dané sané sayangang. Ban man halang. Munyin dané mituturin. Kadulurin raris ri sajeroning atur utawi pitutur sané alus manis ban-ban pisan gumanti mapitutur marepe teken pianak danene. Cai Durma pianak bapa paling wayan. Inggihan daging pitutur danene uduh, dene cening, cening Wayan Durma. Pianak bapa pamekas idewane paling kelih ane gumanti sayangang bapa. Tumbuh cening kaolas asih. Di buka janine saja sedih, nyen anake buka bapa nepukin anake buka cening, idup ceninge nu cenik, nyen suba manggihin ane madan kasangsaran. Katingal ban biang. Tu apa buin ditepengan raris ane jani, cening nu cenik suba raris kakalahin olih memen ceninge. Jumah Dewa apang melah. Nah, ane jani ning, bapa ngidih tetekening I Dewa. Jumah nyen cening oyong, kangguang nyen malu dini di pondok bapane, apa buin dini masan ujan becek to, kangguang pesan nyen malu ning bagus I Dewa. Bapa luas nangun kerti. Sakewalaning donya ni Dewa sumandang saya tekening bapa. Pajalan luas bapane nak sing ja malali nyen to cening. Bapa lakar kema ka alase nangun yasa, nangun kerti nyen to kita cening bagus Wayan Durma. Dewa. Ka gunung alas, pahidepang bapa mati. Sing nyen ada len pajalan bapane nangun yasa nangun kerti tuah kema ka gunung alase, nah jani bapa ngidih tetekening cening idepang pesan to, bapa sing ada, bapa suba ngalahin cening mati, to keto Wayan Durma. Ida Dewa. Om.